haina hilamsago khapon marate kijing sang gap haidi sung tini saimaleno omahikino salsa salni romui Facebook eba YouTube rogo markeno katung khajang laijak tamni kesini bubagra election paikeno kaijagi paine hini samabai piaba sini bubagra ni life partner eba keba Rajkumari Sabo ungno abono tui jotono katung khajang laijak nainani bagi omahikino kaisa mang please social media o markeno viral ungkha je mono ungsinai chini bubagrani life partner hinui phadingke chung saimaleno bini details rokisa bini mung hingke Natasha Sangma bo Khoroksa Meghalaya hasteni tei bini profession boje klaitongmani ke doctor klaitongo tei chung kokton binti omob saimaka Meghalaya hasteni CM ni bahano juk hinui phiaba abo busuk jarati kubui chungba asuk confirm ya paithago omono sanai je omono kubui chini bubagrani life partner eba keba Rajkumari ungke norok bahai ungjak norok talao kisa comments kai sadi